Apakah kalian tahu pesawat tercepat di dunia? Pesawat ini bernama North American X-15. X-15 adalah pesawat roket Amerika Serikat yang diproduksi pada tahun 1960 sampai 1968. Pesawat ini dirancang dengan kecepatan supersonik. Pesawat X-15 dianggap sebagai pesawat tercepat di dunia yang pernah dinaiki manusia. Pesawat tersebut memiliki kecepatan 7.273 km per jam. X-15 memiliki panjang 15,45 meter, lapang sayap 6,8 meter dan berat serta muatan 15.420 kg dan hanya dapat dimuati satu pilot. Yang menjadi faktor utama X-15 bisa menjadi pesawat tercepat di dunia yaitu karena sudah memakai pendorong roket. Pesawat ini merupakan perintis terciptanya pesawat luar angkasa.